Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekeza Mulungu chifukwa cha kukoma mtima kwa Mulungu, chikondi cha Mulungu, ulemerero komanso matamando zipite kwa Mulungu wamoyo. Okondedwa omvera, lero ndi tsikunso lina la mtengo wapatali limenenso Mulungu watipatsa. Lero ndi pa 29 March 2025, tsiku Loweruka. Okondedwa, lero ndi tsikunso lina limene timamulemekedza Mulungu. Ndifuna ndimemeze nonse amene tsiku la lero nlopatulika limene mumamulemekedza Mulungu, kumkwedza Mulungu, musajombe ku msonkhano wa Yehova. Ndithu kasonkhaneni kuti Mulungu akalemekezedwe. Okondedwa, chifukwa tili m'matsiku oopsa, matsiku amene lipenga lilira nthawi ina iliyonse. Koma ndimafuna ndipemphe kuti tikonzekere lipenga lolirali, chifukwa aliyense osalikonzekera lipenga loliralo sazalimva kulira kwake. And amene atazalimve kulira ndokhawo atadzadziwe mtundu wa maliridwe a lipengalo, kuti lipenga likulirali likutiyitana tichoke mdziko lapansi, chionongeko cha dziko chafika and Mulungu afuna awononge. And pamenepo mpamene anthu adzatsiyane. Okondedwa, ku dziko kunoko tikhalira limodzi, ochita chilungamo komanso oyenda mmoyo wa uchimo, tikhalira limodzi, tidziyenda limodzi, monga mwa mawu a Ambuye ananena kuti lekani namsongole ndi tirigu zikulire limodzi. Koma pali tsiku limene timayeneka tikolole. Tsiku la kukololalo ndi limene timadzasiyanisa namsongole side ina, tirigunso side ina. Ndiye kuti lero kulankhulana, kunyozana, olo kutakhala kuti kusachitike, olo kutakhala kuti tikukuchita, sizimatanthauza kanthu pamaso pa Ambuye, chifukwa Mulungu alankhula kale kuti zisiyeni zonsezo zikulire pamodzi. Ndiye kuti Chikhristu lerolo chisamakhale choyang'anawo ayi, koma chikhale pa iwe. Maso a Chikhristu adziyang'ana pa iwe ndi pa Mulungu. Kodi ukuchita molumikizana ndi Mulungu? Kodi Mulungu akumaona kuti uchita zoyenera, koposa kungozichedwetsa ndi kumaweruza anzako kuti anzako ndi amene akuoneka olephera, okhoza kumakhala iwe? Chifukwa Mulungu ndiye mwini amene akuwadziwa amene akukalowa mu ufumu wa Mulungu, amene lipenga likazamalira amene azalimve. Mulungu akuwadziwa. Lero takungozichedwetsa nkumangowaweruza anzako. Nde ndimafuna mnzanga, chotsa mtima oweruza anzako, kumaona iwo kukhala olephera, iwo kumadzimva kukhala wokhoza, chifukwa uwu ndi ulendo uli ngati mpikisano othamanga. Amakhoza kuyamba kuthamanga ndapasogolo nkumaoneka ngati awina, koma amadzadabwitsa kuti ambuyo athamanga kuposa patsogolo, ndipo ambuyomo ndikuzawina, kuzakhala anthu otenga mphoto. Ulendowu somayang'anizana, ulendowu ndiomayang'ana pa Yesu. Nde ndimafuna ndikupempheni amama, adadi, nyamata, msungwana, usamazichedwetse wekha ndi kumachedwa ndi utumiki oyang'ana anzako. Iweyo uzichedwetse ndi utumiki oyang'ana pa Ambuye, fati chiweruzo cha dziko lapansi chili m'manja mwa Mulungu. Ambuye akudalitseni okondedwa omvera. Lero tili pamutu umene tikukamba kuti Mulungu sadzachita kanthu koyipa mdziko asanaululire oyera mtima. Mulungu sadzachita kanthu koyipa mdziko asanaululire anthu oyera mtima. Tikuwerenga buku la Genesis, wokondedwa omvera. Haleluya! Tikuwerenga buku la Genesis, kapena kuti Genesis. Amen, okondedwa omvera. Tikuyambira pamutu, tikuwerenga pa buku la Genesis chapter 18, koma tikuyambira ndime ya namba 17 lerolo, pamene akuti amithenga atatu aonekera Abrahamu. Vesi namba 17, ndikuwerenga Chichewa cha lero. Tsono Yehova anati, Mu mtima mwake, kodi ndingamubisire Abrahamu chimene ndikuti ndichite posachedwa? Abrahamu adzakhaladi mtundu wa anthu waukulu ndi wamphamvu, ndipo mitundu yonse ya anthu pa dziko lapansi adzadalitsika kudzera mwa iye, pakuti ndasankha iyeyu kuti adzatsogolere ana ake ndi a pa banja lake kuti asunge mawu a Yehova pochita zoyenera ndi zachilungamo. Choncho Yehova adzachita kwa Abrahamu chimene amulonjeza iye. Ndipo Yehova anati kwa Abrahamu, kulirira Gomora kwakula, ndipo tchimo lawo lafika poyipa kwambiri. Choncho ndikuti ndipiteko ndikaone ngati zimene achita zilidi zoyipa, monga mmene madandaulo madanda, mudanda, madandaulo andipedzera ine. Ngati sizili choncho, ndikadziwa. Anthu aja anatembenuka nkumapita kulowera ku Sodomu, koma Abrahamu anali chimirire pamaso pa Yehova. Atate, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu woopsa wamphamvu zonse, mwini kulenga kumwamba ndi dziko lapansi, chilengedwe chonse chili m'manja mwanu, pokhala ndinu wolengayo, tikukupemphani Mzimu Woyera mutilankhule ife tizamva, mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, ameni. Okondedwa omvera, Mulungu sadzachita kanthu koyipa asanakaulule mwa oyera mtima, pa ana ake, ana a Mulungu. Chilichonse chimene Mulungu amachita kapena adzachite mdziko lapansi adachiulula, akuchiulula, ndipo adzaulula kwa okhawo amene ndi oyera mtima. Okondedwa omvera, uyu tikunkambirana apayi m'buku la Genesis, tikukambiranamo nkhani ya Abrahamu uja amene adasintha. Poyamba sanali Abrahamu, anali Abrahamu, koma pokhala wakhala wokhulupiririka pamaso pa Mulungu, akufikira ku zimene Mulungu amafuna kuti munthu amsinthe dzina. Ndiye Abrahamu anafika pofanananso ndi mkazi wake Sara, amene poyamba anali Sarai, koma anthu awa atatsintha mayina awo anakhazikika pa Chikhristu, anakhazikika pamaso pa Mulungu, amachita zimene Mulungu akufuna. Lero tikumva kuti Mulungu ali mfuna polo, ali ndi pulani yofuna ononge dera lina la dziko, koma tamvetserani, ulendo wake opita kumalo kumene akukaononga, asanafike kumaloko analandiridwa ndi Abrahamu, and Abrahamu anatengera pa nyumba pake ndi kukawadyesa nthenga a Mulungu amene akukaona dziko, amene akaona dera la Sodomu limene lachita choyipa. Okondedwa omvera, atawalandira ndi kuwadyetsa, atawalandira ndi kuwasamala, anawasambitsa, anawadyetsa, anawamwesa mpaka anafika pokhuta. Mmene amasanzika chifukwa cha chikondi chimene adachionesera Abrahamu ndi Sara, adawawuza kuti mofanana ndi mwezi ngati uno koma chaka chammawa, malo ake ano tizafikanso, koma pakufika padzakhala kuti pano pabadwa mwana wa mwamuna. Okondedwa, anthu awa nkuti zaka zakubereka zitapitilira, anthu atalankhula nkufika potopa, ena atalimba mtima kuti Abrahamu ndi Sara sazaona mwana, koma Mulungu amene ndi wanthawi anabweretsa chimwemwe mkati mwa nyumba iyi ndi kudzalankhula kuti ife pokhala ndine Yehova, nyumba ino pokhala yandichitira chokoma, nyumba ino pokhala ikundidyetsa, nyumba ino pokhala yandimwesa, munadyetsa athenga anga, munadyesanso ine, munamwesa athenga anga, munamwesanso ine, chifukwa munandichitira chokoma ine, popeza mkono wopereka Umene udakwanisa kupereka mwana wa ng'ombe onenepa, kupereka chakudya, mikate, ine nkudya, kudya buledi malo ano, inenso ndidzakubwezerani, chifukwa kupereka kumadalitsa koposa kulandira. Dzanja logwiritsidwa ntchito popereka ndi dzanja lomwelo limagwiritsidwa ntchito polandira. Kuteko dzanja lina lilonse limene silimapereka lisayembekezere kuti lilandira. Kulandira dzanjalo ndi kuba, chifukwa ilolo silimapereka. Nde Abrahamu akumuza, "Monga wandipatsira ine, inenso ndi mkazi wako ndikupatsani." Samazimvetsa, koma tamvetserani okondedwa. Atamaliza kudya, ananyamuka ulendo wawo, chifukwa ulendo wawo unalunjika ku Sodomu. Kwamveka mbiri ku Sodomu, anthu akuchita zosiyanasiyana ku Sodomu, anthu antulusa Mulungu ku Sodomu, anthu akuchita zawo zochitika zawo ku Sodomu ndi Gomora. Okondedwa, madera awa kukuchitika nyasi, madera awa kuchitika zovunda zimene zamkwiyitsa Mulungu. And mmakutu mwa Mulungu wamva kuti ku Sodomu kukuchitika nyatsi, and fungo la ku Sodomu likumveka loyipa kwambiri. Ndafuna akatsimikizire, akatsimikizire. Wokondedwa, akuti sono Yehova anati mumtima mwake, "Kodi ndingamubisire Abrahamu chimene ndikuti ndichite posachedwa?" Ndichifukwa ndikunena kuti Mulungu sadzachita kanthu koyipa mziko asanawululire poyera mtima. Wokondedwa, mu mtima mwa Mulungu muli mawu amene akudzilankhulira yekha. Koma musayiwale, zonsezi zikutuluka chifukwa Abrahamu wasamalira bwino anthenga a Mulungu. Ukasamalira bwino anthenga a Mulungu, Mulungu amakukumbukira. Rehabi amandipasa chisanzo chimenechi. Atasamalira azondi amene amakazonda Yeriko, anthenga a Mulungu atawasunga, atawatetezera, okondedwa omvera, pochoka pa nyumba pokhala wasamala, anamuza kuti, "Pano pa nyumba pano, papako pano, iweyo nkati ukunena kuti ufunadi kupulumuka, ndi chifukwa watisamalira, timafuna tikudze kuti uzatsiye kansanza kofira pa pa lwindo, pamalo pa khomo limene watitulutsira ife. And ukazachita ichi, apa banja ako pamodzi ndiwe mudzapulumuka." Chimene chinapangitsa kuti awalankhule ichi ndikuti adawatsamala bwino, adawasunga bwino. Okondedwa, mukamatsunga amene ali Mulungu, mukamasamala amene ali Mulungu, mumakhala mukusamala Mulungu. And Mulungu samakubisirani zokuululirani za zimene afuna achite dziko limene mukukhalalo, koma inu amakupatsani populumukirapo pano nokha basi. Samapereka kwa onse, amapereka kwa Rehabi ndi onse amene adakhale mnyumba ya Rehabiyo. Koma ngati sakhala mnyumbayo, awonongeka, chifukwa chinthu ichi atachiziwe si onse mdzikolo. Atachidziwe ndi amene ayandikana ndi Mulunguyo. Ukayandikana ndi Mulungu, mpamene umadziwa zambiri. Ndi apa kuti sitingambisire Abrahamu. Mulungu amalankhula chimene chimumtima, "Sindingambisire Abrahamu chimene ndikuti ndichichite posachedwa. Pali china chake chimene mumtima mwanga chikuthamanga kuti ndichifulumize kuchichita, koma sindingambisire Abrahamu, sindingabisire woyera mtima, sindingabisire ma intercessor, sindingabisire amene amandikana ndine, amene amachita chiyanjano ndine, amene amalumikizana ndine. Sindingawabisire za chimene mfuna ndichite, koma posachedwa." Okondedwa, dzikoli lili pa indeinde. Dzikoli likusendera ku chimene Mulungu afuna achite posachedwa. Khala nosamala dziko langa. Haleluya! Abrahamu adzakhaladi mtundu wa anthu waukulu ndi wamphamvu, ndipo mitundu yonse ya anthu ya pa dziko lapansi idzadalitsika kudzera mwa iye, amene adzakhala munthu ngati kholo la mitundu yonse ya anthu, amene adzakhala mtundu wa anthu waukulu ndi wamphamvu ndi mitundu yonse. Ameneyi sindingalephere kumuwululira za chimene ndifuna ndichite mdziko lapansi, popeza ngati anthu azadalitsike ku dziko, azadalitsika kudzera kwa Abrahamu. Ngati anthu atadzadalitsike mdziko, adzadalitsika kudzera mwa Abrahamu. Ndiye kuti amene atadzichita monga mmene adachitira Abrahamu, monga adadalitsikira Abrahamu, Abrahamunso adzamdalitsa. Ndifaka amamuza kuchiyambi kuja, ku nthawi imene Abrahamu amachotsedwa pamaso pa abale ake, anamuza kuti kumene ndikukupititsako, amene atakakudalitse iweyo, iweyonso ukawadalitsa. Amene atadzikatemberera, inenso nkatemberera. Mwanjira ina, mdalitso wanga uli pa Abrahamu. Ndikachita dalitso, ndikampatsa Abrahamu, ndikansamalira Abrahamu, Abrahamunso andidalitsa. Kusonyeza Mulungu pogwiritsa ntchito kudalitsa wanthu, amadalitsa kudzera mwa munthu. Ambuye atithandize, okondedwa omvera. Pakuti ndasankha iyeyu kuti adzatsogolere ana ake ndi apabanja pake, kuti asunge mawu a Yehova pochita zoyenera ndi zachilungamo. Choncho Yehova adzachita kwa Abrahamu chimene amulonjeza iye. Okondedwa omvera, chifukwa Mulungu wasankha, mwanjira ina Mulungu kuti aonetsere ntchito yake pa dziko pano, amasankha anthu amene iyeyo wadalira, amene iyeyo wakhulupirira, nde amawayika pamalo ngati mtsogoleri. Amenewo adzitsogolera anthu a Mulungu. Nde Baibulo likulankhula kuna kuti amawapatsa kuti atsogolere choyamba ana ako, chachiwiri atsogolere anthu amene ali pa banja pake. Andisangangosegoleranso okha, komanso akwanise kusunga mawu a Yehova pochita zoyenera ndi zolungama. Ndiye kuti mwa njira ina Mulungu amasankha anthu amene pa mtima pawo akhale ndi udindo oyamba okwanisa kulankhula kapena kusamalira ana ake. Munthu amene amalephera kusamalira ana ake, nkovuta kusamalira mpingo wa Yehova. Munthu amene amavutika kusamalira banja lake sangakwanise kusamalira mpingo wa Yehova. Abusa, ngati akazi wanu enieni amavutika m'banja mwanu kuwasamalira. Tili ndi azimayi abusa ambiri amavala ngati azimayi akubala, amamvetsa chisoni dressing yawo. Akavala makangati okondedwa zizukulu za Satana, koma kwafufudza ndi mayibusa. Abusa, muli kuti? Akuti akazi anga wasamandimvera. Ngati sakukumverani akazi anu anyumba mwanu, inuyo ndi akazi anu nkusamamverana, mukakwanisa kuti mpingo wa Yehova ukumvereni? Zikatheka? Zikatheka? Taonani mmene amavalira zovala zawo, avala ngati mamuna. Taonani mayibusa mmene ametera mutu wawo. Okondedwa, zimenezi kodi zipereka chisanzo chanji kwa anthu amene mukuwatumikira? Chipereka bwanji? Ndi anthu amanena athu kuti ifetu tikuvala ngati mayibusa athu, ifetu tikuchena ngati mayibusa athu, mametedwe athu angofanana ndi mayibusa athu. Ngati waja amapanga anthu oyandikana Mulungu, kuli bwanji ife amene tili kutali Mulungu? Ndiye bwanji wawo Mulungu sakuwakantha? Kuteko azimayi azibusa ambiri, azibusa ambiri akhala zolalikira kuchoyipa kuti anthu azichita chifukwa cha machitidwe ndi khalidwe lawo. Okondedwa, Mulungu sasankha anthu oterewa kukhala otsogolera kwa ana ake, koma anthuwo amakhala obisalira, ma agent a Satana, kuanamiza anthu mu dzina la Mulungu, koma akudziwa kuti anthu awa tikuwalowesa kuchoyipa. Fa sizingatheke munthu machita zosiyana na Mulungu, Mulungu nkumamtumikirabe munthuyo. Sizingatheke, okondedwa, sizingatheke. Chimene Mulungu analankhula pa munthu kuti ayi, ndiye kuti usamachite. Koma ukamachita nkumapezeka muchomwecho uli mtumiki, zimadziwikiratu kuti ndi aneneri onama amene Mulungu analankhula kuti masiku osiriza adzadzuka nadzatchula zinthu mu dzina langa, koma mphamvu ya Yehova atayikana. Ndi ambiri masiku osiriza, akhala nosamala. Ndiye Baibulo likulankhula kuti iyeyo adzatsogolera ana ake ndi apabanja pake kuti asunge mawu a Yehova. Ndiye kuti Mulungu adzadalira ekayo amene ana ake ndi apabanja ake akwanitse kusunga mawu a Yehova. Mawu a Yehova atsungidwe ndi kusunga chilungamo. Ndiye Mulungu akuti Adzachita zoyenerazi, adzachita chilichonse, adzakhala pa iwo. Choncho Yehovayo adzachita kwa Abrahamu chimene adamulonjeza iye, chifukwa Abrahamu adzakwanisa kuchita chilichonse cholembedwa m'mawu a Mulungu. Kuteko ngati Mulungu amakwanitsa kumaulula kanthu mwa munthu, ndekuti munthuyo akumakwanitsa kuchita chifuniro cha Mulungu, akumakwanitsa kusunga chilungamo cha Mulungu, akumakwanitsa kusunga choonadi cha Mulungu. Andi Mulungu samangodzidzukira ndi kuyamba kuulula zinthu pa anthu amene sali nawo mchiyanjano, nzosatheka. Olo muti amafuna kuti Mulungu azikuululirani, sangaulule, chifukwa chokutchingani chili pamwe wanu ndicho tchimo, chifukwa Mulungu akaona tchimo amamuona munthu kukhala mdani. Ambuye atithandize. Okondedwa omvera, Mulungu atithandize. Nde Mulungu akuti adzakwaniritsa chilichonse chimene adachilonjeza pa Abrahamu. Adzakwaniриtsiranji? Chifukwa Abrahamuyo akuchita zoyenera zimene Mulungu amafuna. Ndipo Yehova anati kwa Abrahamu, kulirira Gomora kwakula, ndipo tchimo lawo lafika poyipa kwambiri. Komatu chakunena pacha, Gomorawo sakudziwa chimene Mulungu akuchiululira pa Abrahamu. Agomorawo angochichita, Agomorawo sakudziwa. Dzikoli likamachita zinthu, Mulungu amakhala kuulula kwa ana ake. Zafika apa, ndiye kuti zili pafupi kuti ndiononge. Mukadzaonera izi, mukadzaona izi ku buku la Mateyu chapter cha 24, Mulungu amaulula kwa ophunzira za zimene zichitike pakutha pa moyo uno. Okondedwa, zimene jasanaululire kwa dziko, koma anaululira okhawo amene anali pa mtima pake Yesu. Kuteko oyera mtima amene ayandikana Mulungu ndi amene Mulungu amaululira. Okondedwa, ngati mufuna kumaululidwa ndi Mulungu zinthu kuti mudzidziwa mmene dziko lilili, kumene likulowera, pangani chiyanjano ndi Mulungu iyi, pangani ubale ndi Mulungu iyi. Musazichedwetse kukhala mmoyo wa uchimo. Umu moyo wa uchimo sumakupangitsa kudziwa za zimene Mulungu afuna achite ndi dzikoli. Ino mmati dziko lafika pa chimwemwe, ino mmati dziko lafika ponjoya, dziko lafika pa ung'ono-ung'ono. Koma tamvetserani, ung'ono-ung'ono wina ukuvalidwawu ukuwasendeza anthu kuchionongeko cha Mulungu, koma anthu sakudziwa. Ndi chifukwa chimzimu cha chigololo mukadzachiona dziko chagundika, chikuyenda pena paliponse, mipingo chizimu cha chigololo chikuyenda, kumabanja chizimu cha chigololo chikuyenda, mdziko lonse chizimu cha chigololo chikuyenda, dziwani kuti chiwonongeko cha Yehova chayandikira. Mukadzaona mzimu ya ufiti ikuyenda mdziko, mizimu yolezera kwambiri, aliyense angolezera, amama akulezera, asikana akulezera, adadi akulezera, wina aliyense akungolezera, chinzimu choyenda maliseche chikungoyenda, zimenezi zikuwutsa kuti dziko lafika pa indeinde pamene posachedwa Mulungu abwera adzaweruze. Koma ichi saululira kwa onse. Kuteko zikamafika pamene panthu amati tikunjoya, koma osadziwa ku dziko la uzimu misozi kutuluka. Anthu awo akadadziwa zikafika pati maononga, anthu asakana machita zoterezi. Chifukwa chani? Anthu osakudziwa. Amadziwa ndi amene ayandikana Mulunguyo. Mbale, ukayandikana Mulungu amakululira zinthu. Kulira kwa Sodomu kwandifikira, tchimo lawo landifikira, machitidwe awo andifikira, ndesi ndimaononga nsanafikire kuwaona. Ndikaoneka yathuwo mmene akuchitira ndi mmene ndimafunira zikufanana. Koma ngati samva za mawu anga, ngati satsintha zimene akuchitazo, ine ndiononga. Chifukwa cha ubwino wa Mulungu amaononga, koma tadzudzula. Anthu akakanika kumvera kudzudzulako, pamene Mulungu amaononga. Kutako tikamachenjeza lapani, ndekuti ndi chidzudzulo cha Mulungu, chifukwa kunena kuti lapani, posachedwa Yesu akubwera, ndekuti chilipo chimene atabwere nacho, koma chopweteka kwa anthu osalapawo. Ndekuti ukamva, m'bale, uzichita mantha. Zisiye zimene wazigwirazo, sizikuthandiza zimenezo, zilibe moyo zimenezo. Anzako ambiri anadzigwira koma adafa nazo. Tazitsiya iwe, tazisiya, usamadzikakamire. Lero ndikukampa pano, ambiri likakaka kutchimo, safuna kulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Koma kuopsa kwa tsiku ili, mzanga, udzalira kumfuna Yesuyo, koma nthawi yompeza sizapezeka. Lero mutakumanjoya amene mukunjoyera, koma ndikuti kukubwera choopsa chimene Mulungu akululira pa ana ake. Ambuye atithandize. Okondedwa omvera. Gomora kulira kwake nkwakukulu, ndipo tchimo lawo lafika poyipa kwambiri. Mwanjira ina, Mulungu ngati amawononga dziko ndi chifukwa chakukula kwa tchimo. Mukazangopeza chinzimu chakukwatirana amuna okhaokha chili mdziko, kukwatirana akazi okhaokha chili mdziko, zimene poyamba zimangomvekera kutali, koma pano chili pena paliponse, ndekuti mudziwa kuti dzikolo lafika poyipa, dzikolo lafika pomtchalenja Mulungu, dzikolo lafika pochoka mantha ni Mulungu. Ndiye Mulungu sangakwanitse kukhala ndi anthu amene sakumufuna Mulunguyo, and akuchita motsutsana zimene iye adazilesa ndi zimene wakuzichita. Zikafika pamenepo, Mulungu adalankhula kuna kuti usachite chigololo, pamene anthu akutichita, usabe, ndi pamene katangale wakula mdziko. Zimenezi zikamachitika mdziko ndi chizindikiro choti anthu afika pamwano and afika pomtchalenja Mulungu. Ndiye Mulungu samalola kuti azitchalenjana ndi munthu amene amulenga yekha. Zosatira zake, Mulungu amabusa moto, amawotcha wanthu a mtundu oterewa kuti asalimbane nazo. Koma oyera mtima saotchedwa mdzikolo. Mulungu sazaliwotcha dzikolo oyera mtima limomo. Ndi chifukwa padzakhala mkwatulo, kuthawisidwa kwa oyera mtima muchisauso chogwera dziko lapansi. Ndekuti akamagwetsa mkwiyo wake Yehova, oyera mtima amene ali network yake adzachotsedwa. Ndimafuna ndikupempherero, ndi nthawi yabwino, utha kupanga chiyanjano chabwino ndi Mulungu kuti nthawi yakulira kwa lipenga la mkwatulo iwo adzakhale mmodzi mothawisidwa, chifukwa ichi chikunenedwachi chili kuseri. Anthu akudzidwa ndi amene ali chilungamo cha Mulungu. Zoti Mulungu awononga adziwe ndi amene ali kuseliwa, koma anthu amene akuchita tchimo, amene atanganidwa ndi tchimo, sakudziwa za chiwonongeko chimene Mulungu akuchibweretsa pakati pawo. Sisi pangani chiyanjano ndi Mulungu, musaumise mtima, pangani chiyanjano ndi Mulungu. Okondedwa omvera, Baibulo likuti choncho ndikuti ndipiteko ndikaone ngati zimene achita zilidi zoyipa monga mmene madandaulo andipezera ine. Ngati sizili choncho, ndikadziwa. Ngati ndikungomva mphekesera ikoma njaboza, ndikadziwa, koma sindingayononge nsanakaone. Ndikupita konko. Abrahamu, pamene tikusiyana pano, tikulowera ku Sodomu, tikulowera ku Gomora, tikaone Gomora machitidwe anthu kodi kundilemekedza, tikaone kuti kodi zimene ndadzimva m'makutu mwanga zimenedi anthu akuchita. Koma ngati sizomwezo, kuchita zabwino, ndikadziwa, koma ngati sizili zomwezo, ine ndikaononga. Okondedwa omvera, Mulungu watumazo ndi ku dziko lapansi alalikire za uthenga wabwino wakutembenuka mtima wachenjezo, chifukwa posachedwa Mulungu aononga dzikoli. Okondedwa, tikamalankhula kuti aononga, pena timakhoza kuyiwala, koma pamwamba pakuonongedwa kwa dziko, imfa inayikidwa pa dziko pano, and imfa ili pa namba 1 ndipo ikuthamanga, and imfa sikusankha wang'ono wamkulu, ikuchotsa. Koma kuopsa kwa imfa, ikakutenga usanalape, usanapange chiyanjano ndi Mulungu, kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, and atafa chiyembekezo chake mchiweruzo. Okondedwa, ngati mungafe mulibe Yesu, mutafa imfa zimangirira, mutafa imfa mwa mankhwala, mutafa imfa ya pangozi, koma musanalape, mukafikira kuti? Apa mpopya. Amama, kuthamangathamanga kuziko sizikuthandizani. Abambo, kuthamangathamanga kudziko kuno, anthu nkumakuchemererani pa choyipa, sikukuthandizani. Kutchuka ndi khalidwe loyipa sikukuthandizani. Tchukani ndi khalidwe loti mumadziwa Yesu, munapanga chiyanjano ndi Yesu. Anthu akudziweni ndi mbiri yakupemphera, osati akudziweni ndi mbiri ya uhule. Akudziweni ndi kupemphera, osati akudziweni ndi mbiri yoledzera. Akudziweni ndi kupemphera, osati akudziweni ndi mbiri ya miseche. Akudziweni nkupemphera, osati ndi mwano, kuzikuza, kukula mtima, kuzitamandira, iyayi, koma akudziweni nkuti ndinu mwana wa Mulungu amene mmakwanitsiridwa ndi Mulungu kukululirani za chimene posachedwa chichitikire dziko lapansi, ngati Abrahamu owululidwa chimene chikuchitika ku dziko kuseliko. Ndikupita konko. Ndikupita ndikaone. Andi opita sakhala Mulungu mwini, koma atuma anthenga. Mulungu akamati akupita mdziko akalione pakhalidwe limene likuchita nkulichenjeza dzikolo, amatuma anthenga ake. Lero watuma anthenga ake amene akulalikira tsiku ndi tsiku zakutembenuka mtima, osati za miracle money, Osati za zozizwa zokha ayi. Zozizwa nzabwino, koma zozizwa zizibwera Yesu akapezeka, osati zozizwa zizibwera Yesu kulibe, chifukwa zitamatsogola zozizwa Yesu apalibe, ukamabwera mkwatulo tipezeka tasala nzozizwa, koma mkwatulowo sunatinyamule chifukwa tachedwa pa chozizwa. Pakufunikira usanachedwe pa chozizwa, uchedwe pa Yesu, chifukwa cholandira Yesu yekhayo khala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako ndiye kuti walandira chozizwa. Koma ngati ungachedwe chozizwa cha nyumba, chozizwa cha banja, chozizwa cha chuma, kulemera, koma opanda Yesu, ndi ngozi, chifukwa utamaliza kudya zonse ku dziko kuno, utanjoya ndi ndalama ku dziko kuno mabiliyoni, utanjoya ndi magalimoto apamwamba odula, utanjoya kukhala bwana maninjala, koma ngati ukhala wopanda Yesu nkufa, umakakhala waumphawi mu ufumu wa Mulungu, umakakhala wamasiye mu ufumu wa Mulungu, chifukwa okusamalira pamakhala palibe. Ndiye kuti ndi wonse amene amatengedwa kukaponyedwa ku gahena chifukwa alibe kholo. Ndimafuna ndikupempheni, dziko lisakuchedweseni. Ndikupita ku Sodomu, ndikupita mGomora momo, ndikaone, ndikaone ine, ndikaone kuti akuchita zotani, ndikaone. Ndikakapeza zimene ndamva sindizo, ndikadziwa. Koma ngati akuchita nyasi mdziko la Malawi, ngati akuchita nyasi pa South Africa, dziko lonse lapansi, ngati akuchita nyasi, sapembedza Yehova, ndikaononga. Awa ndiwo mawu a Mulungu. Oululira pa Abrahamu saululira pa onse. Mulungu amaululira pa oyera mtima, ndipo sazachita kanthu koyipa mdziko asanakaulule pa oyera mtima. Akamakachita, oyera mtimawo amakhala kudziwa Atate athu akumwamba anatidziwitsa izi kuti pali tsiku losadziwika koma zidzachitika. Sanalankhule tsikulo, koma adatidziwitsa kuti tikhale okonzeka kuti pakuchitika pa chinthu ichi tidzakhale titadziwa. Okondedwa, ubwino wa Mulungu amaululira oyera mtima za chimene afuna achite, pamene Satana samaulula, amachibisa, amachiphimba, koma auza kuti nchopsa, akachisatira ndi awononga nacho. Kwake nkuba, kupha ndi kuononga. Baibulo pa 22 akuti anthu aja anatembenuka nkumapita kukolowera ku Sodomu, koma Abrahamu anali chimirire pamaso pa Yehova. M'bale, ni nthawi imene oyera mtima amapatsidwa kupembedzera kwa mphamvu. Oyera mtima amapembedzera mwamphamvu chifukwa akudziwa za chimene chigwere dziko, ndi amayima ngati ma intercessor pena kumapempherera dzikolo kuti mwina kupezeka olungama oti chiwonongacho chikadza mwina chiapulumuke, iwo apulumuke kuchiwonongacho kuti asawonongeke. Nde Baibulo likuti atathana ndi Abrahamu anatembenukira kuyang'ana ku Sodomu. Ulendo wa ku Sodomu wayambika, ulendo wa ku Sodomu wayambika, anthenga, ulendo wa ku Sodomu ayambika. Sindikudziwa kuti a Sodomuwo akalandiradi, sindikudziwayi, mawa tione. Sindikudziwa kuti atafika mSodomu, ansodomu azindikira kuti awa ndi anthu a Mulungu, azindikira kuti abwera mmeseji, azindikira kuti ali Mulungu. Sindikudziwayi, sindikudziwayi. Okondedwa, dzikoli silikuwadziwa amene abwera mmeseji ona yoliuza za chilungamo cha Mulungu. Dzikoli sindikudziwa ngati anthu athu amadziwa kuti awa ndi amene anyamula choonadi, kuti awa ndi amene anyamula chipulumutso cha Mulungu, kuti anthu a dziko akamvera liwu lolankhulidwa mkamwa mwawo anthu apulumuka. Sindikudziwayi, sindikudziwa, chifukwa amene akunyozedwera amene ali mchilungamo masiku osirizano, ine sindikudziwa. Sodomu ngati sisamala, ngati atadzikanyoza we anthu awa, ngati azikanyoza abusawa, ngati akanyoza mithengawa, sindikudziwa ngati Mulungu angayikomere mtima Sodomu itanyozera anthu ake. Okondedwa, khala nosamala. Akuti Abrahamu anakhala pamaso pa Mulungu chiyimire, ndikuti uyu walowa nyengo zopembedzera. Ndiye kuti apa Abrahamu sangadyenso, sima sangaimve kukoma. Abrahamu ti sangamwenso, sangamumve kukoma, chifukwa chimene chaululidwa ndi Mulungu pa iye champatsa kukhazikika pamaso pa Mulungu. Mulungu amaulula ndi cholinga choti inu ana ake musamasunthesunthe, mukhazikike pa iye, chifukwa chowonongacho chikamagwera inu mutasuntha chikupezani. Koma poopa kuti chisakupezeni, amakuululirani kuti inuyo mukhale pamaso pake. Soka kwa inu amene mumachenjezedwa koma mmakachitabe choyipa mutachenjezedwa. Soka, chifukwa choyipa chokugwacho chikupezani konko, chikuphinjani konko, chifukwa inu mmafika pena potuluka mnyumba ya Mulungu iyi kuti mukadyere kunja. Zili ngati fanizo la ukwati licha. Anali mnyumba limodzi, nyali zofanana, zoyaka mofanana, koma anangosiyana ni mafuta apadera. Okondedwa atapita kuti akatenge mafuta, pokhala nyali zawo atha, pobwera anapeza mwini mkwati walowa kale ali mnyumba. Pozangogoda nausa sindikuziwani, pamene anthu anali momo. Usamatuluke tuluke pamaso pa Mulungu, azakupeza uli kunja, uzatchedwa wakunja. Chifukwa chani umatulukatuluka? Tili ndi akhristu ambiri okonda kutulukatuluka pamaso pa Mulungu ndi ukachita nyasi nkubwereranso. Muli kunyasi konko akuonongani. Musanafike ponongedwa, khazikikani. Nchifukwa Mulungu waululira poyera mtima za chimene chikubwera posachedwa. Dzikoli lili pa ngozi pa mdzanga, lili pa ulendo dzikoli. Ndimafuna ndikupempheni ngati oyera mtima, bwerani kwa Yesu. Yesu akukufunani, bwerani kwa Yesu. Mawa tipitirire, timve kuti aloweratu ku Sodomu. Kodi zitha bwanji ku Sodomu? Kodi anthenga akafika a Sodomu alandira bwanji? Mbale, ndimafuna ndikupemphe ukhale ndi mtima umalandira woyera mtima Mulungu, chifukwa makhala abwera ndi chokoma chokomera iweyo. Ngati swasamalira amene aja, ngati wanyoza, uzatukwana nkumanena miseche, umakhala ukuzipuza wekha, siwapuza iwo aja, chifukwa iwo aja angofuna iwe akuchenjedze kuti ukalowe kumwamba. Ngati uchita matama ndi kukula mtima, zikuthera wekha. Ambuye akudalitsani nonse okondedwa, mukhale tsiku lopambana. Mulungu akusungeni mzisomo zake. Tikumanenso mawa ngati mkwati usuchitika, mu mzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, amen.